Ma, si Midun ko janji lah jam bara hari ko, lah sanjo lo hari, alun juo lai doh. Sudah ditelepon salang. Halo. Ah, ma Dun? Ah, ko den lah di lokasi ah, alun juo tibo ang lai doh. Lah sanjo hari ah. Ah, deh, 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 deh. Den tunggu nang ah. Ayo. Ko lah awih-awih nah, dang saku dah kariang ko ah. Ah, iyolah. Ah, deh, capek yo. Ah, deh, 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 deh. Yo, ah, tunggu ah. Ayolah. Yuk. Ah, Bos. Ah, lambek nah tibo lah. Iyo, dako nan lorong gek tu masuak ayam dulu, Bos. Ayam ka ayam ni cak mana lah doang sana ko. Eh, idak, Bos, tu tolong nyitak, tolong urang gek aku masuak ayam dulu. Lah, iyolah, capek lah, aku macam bara diang ko ah. Bos, langsung sampai lai. Langsung sampai lai. Ah, Bos, di mano kito cari target kini ko? Ah, ka sinan tu cari ah. Ah, lah. Tu rami urang sinan. Ah, ni lah, Bos. Lah. Ya. Oke, deh. Ang bagara-gara ni tadi lah sanjo, Bos. Iyo, dah nolong urang gaek aku, Bos. Lah, lah, Bos. Yo, arek-arek lah. Ayo, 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 Bos. Ayo, Bos. Bos. Sini. Ah, tengok, Bos, Bos. Tu, tu mangsa awak tu, Minang. Ma, Bos, tu? Tu, tu paja tu. Yang itu, Bos. Tu. Ah, jan sampai coba taruang di lindu ang takuik. Oi, dak, Bos. Ah, kawan-kawan salah. Ah, ya deh. Ah, bagara-gara carito nah. Eh, tanang salah si Bos. Alah. Yo, pilih lah, Bos, awak seleksi. Wajib dapek diang kini. Wajib dapek. Wajib dapek. Ah, jadilah, Bos. Kita caliak dulu dapek tangan awak sana. Ah, jadilah, kok itu si Bos lah. Wajib cubo nah. Lah, Bos. Tinggal sulam dulu. Sampai tu ah. Eko. Eh, abang suko makan mi goreng yo? Apo abang keritiang? Eh, panik dah ya. Mau tahu? Iya, buat abang itu lagi. Buat abang mana? Buat mana? Cocok situ. Sia tu? Lah, salah. Kok mangas ko dulu ko? Pacaran. Pacaran lah. Di siko dilarang, kawasan dilarang pacaran. Mado, ado nampak. Ado ndak mau tahu kok kalau kami ko iyo pareman. Ado nampak. Pareman ah. Kami pareman siko. Preman. Preman. Lah, di siko dilarang bapacaran. Preman kok. Lambuik bajago. Jago lah, takuik lambuik bajago lah. Awak ang ka nyo tes-tes nyo. Lambuik bajago. Bar, bar. Iko. Iko lo katakuik si Bos. Sakadang kuah sakali lambuik dia pacah bari mah. Anu lambuik kan? Lambuik. Hah? Apa jago ah? Pajago lambuik ah. Pajago lambuik ah. Pajago lambuik ah. Wah, weh. Iyo, bagak Babang, mamakin sayang ka dek tampek Babang. Orang di sepuluh, Bos. Apa jalan tadi tu? Nek manek mungkin. Wah, atau aja si Bos, si Bos kareh tu. Yo, ang caliak lah paja tu kadang badannya diang tu. Pikir si Bos tadi lai. Tapi ang caliak badannya kadang, kadang, pangkalan kami pada. Ah, tu mana si Bos lai? Mana juga si Bos awak panakuik bana. Mah bana. Pangkalan awak lai. Ah, tu apa jalan kecek tu ndak ado talok diang tu. Yang mah. Tambah duo tu ah. Ah, yang itu ndak ado salah lah sangkuik dak ado, Bos. Indak jo talok diang ah. Yo dak takao den jo nang ka duo liak den Bos ang ah. Iyo, si Bos lah sosok kareh. Ini bapandai ang leh. Ah, lah. Pacah tu. Cubo lah den caliak, den lah panek-panek diang ko. Iko. Iyo, pacah tu. Mas ko ah. Dak ado, dah. Ado rokok? Dak ado rokok, Bang. Pitih, bah. Dak ado. Dak si ado cak lah preman anu zaman kini dak pitih dak barokok, bah. Kami preman lah, dah. Kami pemain. Jadi ma ko, bah? Dari sini, Bang. Oh, ya lah. Ah, kini awak lah nak tahu siapo awak, awak imbau bos awak deh. Jadi, iko lah, nah, siapo bos abang tu? Ah, iyolah, awak imbau bos ah. Nak tahu siapo bos ah. Iko lah, Bang. Ah, jadi lah. Ah, tunggu siko deh. Bos. Ado jo imbau lai. Tadi lah den lo maju, kini den lo liek. Ah, sabana ko. Baa paja ko? Dak namuah bagi rokok doh, Bos. Pitih dak namuah bagi. Tapi tadi lah den kecekan ka ang, waang nan langsuang turun tangan. Kini den jo baliak. Iyo, inyo ndak dipitih dek rokok kecek doh, Bos. Baa nan sabana, eh? Aduh. Ai, Bos, lah den izin nan baduo ko, Bos, ah. Kalau kalian kalua, si Bos, siko, Bos, gas, Bos. Malah duo kali bana den kamaluan dia mah. Ah, cubo buktian siko. Bos, buktian siko. Dipajak ko lah, takuik anak-anak baduo ko. Ndak takuik doh, Bos. Banyak dipitih, cubo mintak. Ah, ado cubo, cubo mintak. Jako ndak talok. Ah, iyo, cubo buktian. Alun tahu pajak ko si Adel. Ah, buktian si Bos siko. Lah. Alun tahu ang Adel. Den urang bagak siko mah. Siapo, Bang? Alun ado urang nan ndak takuik den siko doh. Leh, leh. Masih lah, Bang. Kini nak buat den tadi mintak, ah? Mintak pitih. Pitih, Bang. Ah, mati tu. Ndak ado pitih, Bang. Lah kami bali, kan, kanak. Nan sabana lah. Iyo, sabana, Bang. Ndak ado pitih, Bang. Kini harus dapek. Harus ado pitih bali rokok. Kalau indak, kito ndak aman. Bang, jadi pitih saya, Bang. Kami bali, kan, kanak kambiang. Tu mah rokok tu. Ndak ado rokok tu, rokok. Eh, alah. Oh, itu laki den tadi, ya. Disuruah manyasah. Nyo bae pai malalang. Eh, karajo di rumah banyak. Malambuik paja ko leh. Ah, tu si Bos Sepon. Nan sia tahu si Bos di siko. Nak tahu lo paja ko sia nan preman nan paliang bagak di siko. Sedi. Dak ado preman siko nan dak takuik den tu. Serius, dak takuik si Bos? Dak ado takuik-takuik. Bini si Bos, bah? Bini den kok ado kini den ambuang sok danau tu. Aku sempat tinggal si Bos ko, bah. Wak cari ganti nan gampek. Woi. Wah, iyo si Bos, ya? Sabana tu. Iyo, Bos. Iyo bana. Ha. Bara ganti, eh? Ampek. Kama ka ambuangan? Ka danau tu den ambuang nah. Oh, iko nan ka baganti ampek, ha? Eh, urang suruah mambasuah piriang, urang suruah manyasah di rumah, iko karajo. Alah, alah, udah cuci. Pulang. Alah. Aduh. Alah, pulang, jadi, jadi. Sia preman bagak takuik di bini. Alah, preman bagak tu takuik di bini. Ko karajo uda salamo ko yo. Lain uda cuci tadi dia. Alah, dia. Capek pulang. Tak ada cerita. Lain, jadi, jadi. Capek pulang. Jadi, dia.